Hai bayap song norok hanya hai lamsogo ani chennelo ani channel ni bungkai TIPRASA JAITI ano channelo norok swrwnglainai broiler Tokno bahaikhe bo bemar furu bo bithino tai bojaro bahaikhe pusinai bo chamung rwnai chamung bahaikhe rwnai twi rok bahaikhe rwnai omo bebak no swrwngmanai ano channel ni bisingtwi haikhe ani channel subscribe khlaijak hongkai please norok subscribe khlaidi tai bell icon no sinirdi tai saimana musungke singna trok tongki kono comment khlaidi comment khlai nor an singmana ang nor subanai ang je mansak parwai nor subanai tai nor ni comment na ang reply khlaina haike bayap song tini 26 day 26 days 26 din ang tam khlai gangka bayap song norok oro nugui mankhana chamung to last ni chamung rui tongkha finisher bongni chamung ka kaitham tongo puila ha tongo pre-starter second ni chamung hono starter last ni chamung hono finisher ar borokna ang tini finisher ada rui tongo 26 day norok nukhana ro finisher ada jenaki borokno chai tongo tei bayap song nukhana norok oro chamung dwkhai khasijak je bongni feeder o daba dwkhai khasijak tai ko Dinker hingkai i thainai ruwoi omo haike rajak nukhana norok bayap song omo rwmani bini karon tongo omo haike rwmani bini karon tongo karon hingkai borok ada omtike khasi rwkhangkai borok ada bwchawi machao hingkai bwchai chakhangkai boni je chanani je chana nangmasuk jora borok chawi borok a chamungno hojom khlai mano tai borok amtike je machamani obo boni weight bo bario tei bayap song jodi weight ni kok sana thaka hangkai to weight bongni to weight bari tongo tai tini ani 26 day 1 Tokni weight wngkha 1.5 gram mane 1 kg 500 gram kha bayap song 1 kg 500 gram 26 day o bayap song ani 26 dino bongni weight 1 kg 500 gram kakha tai baksa tongo 1 kg 300 gram minimum average weight 1 kg 300 gram no hingkai aboni che hai tongo 1 kg 500 gram rok tobo bayap song 1 kg 400 gram 1 kg 500 gram omo haikao 26 day o hingkai no tei 28 mas kaisa hingkai no boro 1 kg 800 rok kaithanai abo hai 28 din 30 din hingkai no 1 kg 900 rok 800 rok omo hai kaithanai bayap song omo haikino norok weight map khlaidi 25 day rok weight map khlaidi mane bari norok omo haiklai knowledge manani bagui omo haikino nanai weight dogbo suna nang bayap song jate knowledge barani ni togo judi bemar to hangka a weight abo phaya thanai judi togo bemar kri hingkai a weight tok haino phai thanai bayap song aboni bagui norok ang clear khaisau boni je ojon je hilikmani obo barinai aboni bagui bayap song norok bamtikhai khajiu rodi poila ekdin isimi 7 din joroti khito norok o dapano ta khasidi afro dapabo taisa chikon tai borok chikon ni bagui poila chara to furo ekdin isimi 7 din jora moitonar di bayap song ekdin isimi 7 din jora hingkai norok hawono berawi sardi afro taisa dapabo chikon hingkai hawono berai sardi borok bwchai chanani afro unya hingkai je furo 8 থেকে 9 din noni simi hingkai norok tere khajinani suru khasidi mane khasi redi hingkai borok tororok hingkai norok o dapano chugrurok tororok hingkai dapano chugrurok khaiye khasioi redi tororok hingkai chugridi omo hai khlai borok bono chamungno chawi borok hojom khlai mano tai amtike khasioi charmani boni weight bo barinai tai boni hojom shokti bo barinai obo hai khlai bayap song chardi tai twi bottle no bo i thaini ruwi omo hai kuchuk khairidi jete borok thuwi twi ningya tei nang hawa bere rekha borok thuwi ban twi ning tongnai hingkai boni weight ungko over thango ungko twi ningmani abo bwsak over thango bwchai miya rok ongoi yakung khora pano ongoi mano mane omo hai khlai nang regular pula phone simi se hawa bere chari twi hayo twi khani twi borok thuwi no chanai thuwi no twi ningnai aboni bagi borok thuwi mangs tonga boni yakung kono phone cholachol kwrwi ba biyam kahei ongya hingkai bon ayakung o cholong thanai ba baksa lengrang amo hai kwbangma lengra ongo aboni bagui no o je khasi charmani bayap song oboni abono karon je borok bwchai bwchakha biyam kahai bung dokhanga borok ni ayakung robo tai lengrang hingkai lengrang mo to kwbangma karon vitamin shot ongoi bongo bayap song
norok vitamin bo saridi norok veterinary ni doctor no phunugi bo vitamin rok sarina nang abo norok bini yakte swrwngnai di hingke a vitamin rok no bazaro medicine dogano paye nang a bitino charimani vitamins rok no hingke bayap song omo hai khlai no norok ni je room rok bo khub karan khai toni di je bukhang gungra mani oborok kisi ta khlai hingkai abo kwbangma bemar phainai kwbangma bemar wngmano bayap song aboni bagui nong room rok poriskar khlaiui karan khlai toni di je tola o nang tamro buphang gungra amo hai khlai hingke bayap song tini ang borok no charinai bruton chari tono o bayap song 26 din simi bruton charinai ma pore binorok abono charidi je kongrai wngkhang to norok kongrai new dogs charimano gani Tokno rok nukhono ro motamoti kaham tei susto mangno borok kono kongrai rok yang borok no bithi chariya bayap song hingke norok swrwngui mano tei kwbangma swngjaknai tongkhai swngdi tei bayap song tabuk motamoti tungui haikha bayap song nadi nor tirpal rok dati no ros herkhang tini phungai chiri no tirpal rok tisawiri rikha karon bisingo je amino gas wngmani amino gas omo uthuk rwkhang thango tei oxygen kaham hapainai bisingo oxygen kaham hapai khe borok nobor kaham wngkhang bono swasto tebo kaham wngna aboni bagui bayap song belai kheno jotno nango belai kheno borok no jai khlainani nango borok bisi over temperature hingke bo wngya abar bisi cool temperature hingke bo wngya aboni bagui nang bini temperature ni farm ni temperature bo maintain khlai tona nangnai bayap song abo norok no maintain ma khlainai hingke bayap song tebo norok oro no ego temperature maintain khlaina bagui saimano norok to kutung nangkhang current nangnai jefuru current kori hingka afuru tamo khlainai afuru hongkai norok jeng farm chikon je local farm rok hingkai chini farm rok bisi torthaiya ba aboni bagui jeng current kori phurungkai lamp rok rwo hingka lamp rok bahaikhe jugar khlainai aboni alada ang norok no video kharinai bayap song norok video bo swrwngui manai light ba pohor jeng pohor no bahaikhe byabasta khlainai pohor ni bagui jeng tamo byabasta khlaiman jeng bahaikhe light byabasta khlainai aboni tui ang onyo video khlaijak tongo norok ani description o thangui ba ani link o thangui ani o channel ni link o thangui norok aborok naimano light bahaikhe jeng byabasta khlainai ba jugar khlainai abo norok no video khlaijak tongo haikhe bayap song norok ani o channel o subscribe khlaijak subscribe khlaidi tai share khlaidi tai o chini TIPRASA rok khoroksa khoroknai je jeng bekar tongyawui jengomtoi haikhe farm khlai pano khoksa khongnai aiji tongmanani bayap song obo jeng swrwnglaio tai ani o channel ni bisingtwi norok no haino swrwngma mannai tai nong swngmo tongkhai norok swngdi ang norok no obosai chubanai tai kwbangma ani oro video khlaijak tongo vaccine rok bahaikhe abo rok bebak norok swrwngmanai pura 37 days ni course joroti swrwngui manai bahaikhe pusinai bahaikhe charinai Tokno bahai khanai tonnai amo hai khlai bayap song haikhe basic video call khlaioi ang norok no amsuk jorotini video khlainani tini 26 day ni video amsukno bayap song norok channel subscribe khlaidi tai comment khlaidi tai share khlaidi haikhe bayap song norok jotono HAMBAI.